Saludos, mi nombre es Juan Paitale a París y hoy me encuentro con Karol G. Muchas gracias a ti. Karol G, hoy voy a estar haciéndote una serie de preguntas. Tranquila, que no son preguntas malas, ¿sabes? Bueno, aquí voy. Karol, ¿cuándo fue que...? ¡Ay, no! ¿Qué pasó? No sé. Dios mío, nena, qué susto, no grites así. ¿Estás preparada para las preguntas? Prepara. Ok. Karol G, ¿cuál es tu nombre completo? Carolina Giraldo Navarro. La próxima pregunta dice, Karol, ¿cuándo fue? Hace 2 años y un día que vivo sin él. Y hace 2 años y un día que no lo he vuelto a ver. No, mentira, yo no sé. Yo siempre hago eso molestando y luego me goza. Sí, la próxima pregunta dice, Karol G, ¿cuándo fue la última vez que estuviste íntimamente con un artista? Next. Ok, sí, está bien. Próxima pregunta dice, Karol G, ¿cómo suenan tus gemidos cuando estás en la intimidad? Digo, Dinos, ¿cómo suenan? suena como suena la canción. Suena. Les voy a contar una historia aquí. Sí, cuéntanos, la de qué pasó. Es que yo siempre he dicho, cuando entran al baño y hacen pipí y se cogen para poder apuntar, no les dan ganitas. Bueno, ya yo tengo ganitas aquí, no he ido al baño. Dice, Karol G, ¿cómo excitas a los hombres? Ay, ¿Qué pasó de que tú te estás riendo? pensé en algo. Sí, eso que pensaste fue lo que pasó. Ay, ok. Karol, si fueras a hacer una orgía, ¿con quiénes la harías? Yo creo que definitivamente incluiría a J Balvin, a Bad Bunny para que ponga así toda la presión. Pondría un poco de Prince Royce porque también necesitamos darle como un toque diferente. Pondría a Nicky Jam pues para que nos haga reír desde el momento en que empezamos, para que le ponga la tranquilidad pues a la situación. Y metería a Becky G también para que fuera como mi aliada perfecta. Ok, sí. Oye, ¿y no pondrías en esa orgía a alguien que haga entrevistas? María! Oye, y una pregunta mía acá. ¿Nunca has estado con alguien que te haya entrevistado? No, ¿Segura que no? no, todavía no. Yo creo que tú deberías estar con alguien como yo así, que tiene mucha experiencia. Danger. Sí, porque tú has visto que yo hablo así, como con la Z. Tú imagínate cómo hace mi lengua. María, mi amor, qué rico. Ok, sí, ya no puedo más. Karol G, ¿quieres estar conmigo? Ay, María, qué rico. Por fin una que no es Ivy Queen me dice que sí. Ay, Karol G, voy a tratar de avanzar a terminar esta entrevista para irnos, ¿ok? Lo siento, mi gente, pero ya tiene prisa. Esto ha sido todo por hoy. Mi nombre es Juan Paitale a París. Hasta la próxima. Si mi papá ve este video me va a regañar. Ay, tranquila. Vámonos de aquí, ¿sabes? Ya me estoy imaginando. Ay, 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 ay.